Òwe Yorùbá kan sọ pé kòsígi méjì obì nígbó, èyí tó fẹ́ ṣe bí obì ó yá àbìdún. Kòsígi méjì obì nígbó, èyí tó fẹ́ ṣe bí obì ó yá àbìdún. Yorùbá máa lo òwe yìí láti gbóṣùbà ràǹdẹ̀ fún ènìyàn lórí ohun tí ènìyàn bá ṣe, láti sọ pé kò sí irú ẹni náà tàbí ẹni tí ó ṣe bí rẹ̀ ó ṣọ̀wọ́n. Lédè míì, Yorùbá sọ wípé egungun bí eyín ó ṣọ̀wọ́n lágbárí. Nígbà tí a bá rí ẹnìkan, ó lè jẹ́ olóṣèlú, ó lè má jẹ́ olóṣèlú, ó lè jẹ́ láàrin ẹbí, ó lè jẹ́ níbi iṣẹ́. Tí èèyàn bá ń ṣe ohun dáadáa kan, tí èèyàn bá ń ṣe ohun gidi kan, Yorùbá máa lo ìpèdè yìí láti kan sáárá sí irú ẹni bẹ́ẹ̀ wípé kò sí méjì obì nígbó, èyí tó fẹ́ ṣe bí rẹ̀ ó yá àbìdún. Yorùbá tilẹ̀ máa sọ nígbà míì wípé ẹni tó lówó bíi lámọrí ó pọ̀, ṣùgbọ́n ẹni tó lè náwó bíi rẹ̀ kò sí. Ẹni tó lówó bíi lámọrí pọ̀, ṣùgbọ́n ẹni tó lè náwó bíi rẹ̀ kò sí. Òwe tá à ń gbéyẹ̀wò ni èyí tí ó ṣe bí obì kò sí nígbó, èyí tó fẹ́ ṣe bí obì ó yọ àbìdún. Mo sọ wípé a máa ń lò ó láti kan sáárá sí ènìyàn, láti gbóríyìn fún ènìyàn lórí ohun kan pàtó tí ènìyàn ń ṣe tó jẹ́ àrà ọ̀tọ̀, bí kò sí ẹlòmíràn tó tún lè ṣe bí irú rẹ̀. Akínọlá Ọlámídé lèmi ń jẹ́, bàbá mi ní jẹ́ Àbíóyè. Ẹ subscribe sí YouTube channel mi, Ọlámídé Ọlábàtà, a ó sì gbádùn ara wa dáadáa.